sa mga pangenot na barata. Si 69 anyos na lola Sintulog Ibapa arestado sa drug den sa Daet, Camarines Norte. Para sira sa Siruma, Camarines Sur, gadan sa pananagakan sa iyang kabarangay. Truck kasing pribadong tricycle nagsalpukan, tululugadan. Duwang minor de edad nakaligtas sa pagkakabutod sa labay. Ayuda payout may gut na pinagbabawal kan Comelec, 10 aldaw antes San Piriliana. Asin, mga parabakal din panregalong burak sa Valentine's na notara na sa Legazpi City Flower Market. Presyo kan burak nag-umento. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya ng Webes, Pebrero 13 taong 2025. Sa detalye, 69 anyos na lola asin Tulong Ibapa, arestado kan sa kiedahon kan PDEA asin PNP, ang pigsasabing drug den sa Daet, Camarines Norte. Si Regine Bues sa bilog na detalye. Dinakop kay ning Martes kan Philippine Drug Enforcement Agency sa Camarines Norte ay napat katawo kabali ang sarong lola asin Tulong Ibapa na naabutan sa drug den sa Purok 9 Barangay 4 Mantagbak Daet. Edad 69 ang lola na subot drug den maintainer, saro pang lalaking drug den maintainer, 19 anyos na drug den employee asin 24 anyos na drug den visitor na interong residente kan lugar. Alas 5:18 nin hapon kan nakaaging Martes Pebrero 11 kan sa kidahong kan otoridad ang drug den kung sa inako sa mga suspect ang pukomas o minus 14.5 gramo ng pigtutubo na shabu na may street value na pukomas o minus 53,500 pesos. Gawan namin ito ng ilang beses na case of surveillance and in fact, kakonduct kami ng test by sa kanya. Nakatuwang mga kampalaya sa operasyon ang tropa kan Daet Municipal Police Station asin PNP Drug Enforcement Unit. Pigdaraman ng mga suspect sa ospital para sa medical asin physical examination makalisbasahan kan sa indang diretsos. Sa public natin, no? Sumunod tayo sa batas ang illegal. No further explanation pa dyan. Tigilan na nila yan kasi walang harantungan na buti. Mapapadali lang yung mga kulit sila. Naging masira ang pag-iisip nila dahil sa paggamit dyan. At saka, sa ngayon sasabihin nila hindi pa sila nahuli. Ibigay sila ng Diyos para makapagbayad na kanilang hindi magandang ginagawa. Nasa custodial facility pa kan Daet Municipal Police Station ang mga sospek asinahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Para sira sa Siruma, Camarines Sur, gadan kan pagtatagaon kan sa iya man sa ng kabarangay, sospek padagos pang pinaghahanap kan otoridad. Si May Encinares sa bilog na detalye. Dead on arrival ang sarong 38 anyos na parasira, makalihis siyang pagtatagaon kan sa iya man sa ng kabarangay sa Barangay Kabugaw, Siruma, Camarines Sur, pasado alas 8 kasubanggi. Pigbisto ang biktima na si Fritz Nilma Tensio. Pigbisto naman ang suspect na si Adrian Aril. Basado sa investigasyon, mantang naglalakaw niranihan ang biktima kan suspect kinumprunta asin duma naman pinagtataga. Gamit ang sarong bangka naghidaling magdulag ang suspect pasiring sa Tinambak, Camarines Sur, mga kalihis ang nakomiter na krimen. Ang hindi lang namin ma-determine ngayon kung ano nung naging motibo nung bakit ginawa nung suspect yung karumal-dumal na pananaga doon sa biktima. Nagsapo ang biktima ninlugad sa manibay-ibang parte kan sa iyang lawas. Pigdara pa siya sa Tinambak Hospital, alaga daina pinalad pang makasalbar. Ang mensahe ko na lang po doon sa suspect, particularly doon kung mapupwede para mapagaan po ang kanyang kaso ay sumuko na lang siya po dito sa aming himpilan para i-process namin o ma-mitigate yung kanyang haraping case sa laban sa kanya. Padagos pang pighahanap ang suspect. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Encinares.
Tulong persona rido kan masalpok nin truck ansarong pribadong tricycle sa Labo, Camarines Norte. Si Hercules Barbacena sa bilog na detalye. Tulong persona ang nai-record na lugadan sa salpukan ng truck asin pribadong tricycle sa Barangay Malasugi, Labo, Camarines Norte. Alas 8:30 nin banggi kaining Martes, Pebrero 11. Kabali sa mga lugadan ang tricycle driver asin ang duwa kaining lunad na kapamilya na enterong residente kan Barangay Kamambugan, parehong Banwaan. Basado sa inisyal na investigasyon, may importanteng lakawan mga lugadan kan masakop nin daan linya kan truck na nauli sa indang pagkakadiskwido. Tulos man silang ipigdalagan sa Provincial District Hospital kan man nagresponding kabuang kan MDRRMO Labo. Pinasok po ng tricycle yung linya ng truck. Kaya nagkaroon po ng big head of collision po ito. Na kung saan po na grabe po yung tama ng tricycle driver. Sa presente, nagpaparay pa ang driver kan tricycle, mantang nakaluwas naman sa ospital ang duwa kaining kapamilya. Makalinis ang 18 oras sa pagkakakulong, nakaluwas naman sa kulungan ang truck driver. Sa ngayon po, pigalan pa po kung anong i-register na truck driver kung magpapalanan po ang maintenance at pamay ng kaso. Katakod kaini, liwat na nagtaunin pagirumduman otoridad sa mga motorista na perminanggad na maging responsable asin alerto sa pagmamaneho nga ni iwas diskwido. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Duwang minor de edad 10 asin 13, maswerteng nakasalbar sa pagkabutod makalis na magkarigos sa dagat sakop kan syudad ni Legazpi. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Maswerteng nakaligtas sa pagkabutod ang duwang minor de edad makalihis na magkarigos kasuudma sa dagat sakop kan Barangay Rawis, Legazpi City. Alas 3 nin hapon kan mahiling kan sarong concerned citizen na napaagi sa naman sa lugaran mga biktimang edad 10 asin 13 na nagaaga din akudir mantang nabubutod sa nasabing katubigan na tulos man kaining nirespondihan. Makalis kaining alsahon pasiring sa baybayon ng mga biktima, tulos man ining nag-apod asin nag-agad akudir sa otoridad. Sigun sa tagapagtaram kan Coast Guard District Bicol, tulos na nagpasiring sa lugar kan insidente an sa indang mga kabuhan asin piglapatan in first aid an mga biktima. Dangan ipigdaraan mga ini sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Panawagan lang po namin sa publiko na bantayan po natin yung ating mga bata, mga anak po, para po hindi na po ulit mangyari yung ganong insidente. At kung meron po kayong mga pangangailangan or concern po, ang aming headquarters, Coast Guard District Bicol po ay bukas po 24/7 at laging handang magbigay servisyo po po. Kailangan po at maraming salamat. Sa ngunyan, stable na ang kamugtakan na kan 13 anyos na babayi, mantang nasa kritikal naman na kamugtakan ang kaiba kaining 10 anyos na lalaki. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Resulta kan Project 6P naging magayon sigun sa DepEd Bicol. Mga parabakal din panregalong burak sa Valentine's nanutara na sa Legazpi City Flower Market. Presyo kan burak nag-umento. Asin ikapat na edisyon kan Catanduanes ba Gran Matarayumpo. Yan na siniba pang bareta sa pamabalik ang ako Bicol, Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man
kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Nagbabalik ako Bicol Online TV. Ayuda payout aron kan AX tupad asin akap maigot na pinagbabawal kan COMELEC 10 aldaw antes na magsikad an pirilian. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. Bawal na muna ang distribusyon ng mga government-funded aid o ayuda, 10 aldaw antes an pirilian o sa mismong aldaw kan pirilian. Ini ang maigot na pigpagirumdom kan Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato para sa May 12 local and national elections. Kabali sa mga nabana ayuda payout, iyo ang tulong panghanap buhay sa ating displaced or disadvantaged workers o TUPAD, ayuda para sa kapusang kita program o AKAP, assistance to individuals in crisis situation o AIX, asin pantawid pamilyang Pilipino program o 4Ps. Alagad piglilinaw ni Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw. Itutugot pa manindangon yan ang pagkondusir kan mga nasabing ayuda. Pero bawal nang mahiling ang presensya kan mga kandidato sa mga siring na aktibidad. Maginan sa indang campaign materials, mga kapamilya, maginan sa indang supporters asin mga empleyado. Pwede sir kaya daining maikonsiderar na vote buying o abuse of state resources o ASR. Dapat po, igwang presensya ki mga paraphernalia and igwa pong mga tataraong o value. So, kwarta o goods. So, yun po iyan ang malaog sa presumption of vote buying. Dugang pa niya, sakop man kan ASR ang paggamit sa service vehicles kan gobyerno, asin pasilidad na pagsadiri kan gobyerno para gamiton sa pangangampanya. Hilihon ta po kung ang pigtataram ko 10 days ang prohibition kang total ban kang pagluwas kang release of public funds. So, sana po, day na kita mag-release kang public fund kung alanganin. Daw sabi yung tangani dakulon ang mga nakapending na festival, isipon ta po na kung elected official ka, na kandidato ka man, dakulon man ang prohibition sa imo. So, day ka na magpasirip sa kalaban mo na makasuhan ka pa. So, yun na lang, always be safe. Daiman kabali sa pigbanan medical asin burial assistance. Ang sisay man na magbayular digdi ang madidisqualify o pwedeng masaangatanin administrative charges o pagkakakulong sa laog nin 6 na taon. Sinabi po ang resolution sa sa KKK, so total ban on the prohibition of ayuda, AIX, 4Ps, TUPAD during the 10 day before the election and on election day. Except burial and medical. So, ito lang gadua. All the rest, total ban. Bawal po. And so, mag-gibukaan within the prohibited period ng mga elected official are presumed to be igwasindang pigkumitir na vote buying. Mapo ng ayuda payout ban poon sa Mayo 2, sundo sa Mayo 12. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Resulta kan Project 6B kan DepEd Bicol naging magayon subuot sigun sa ahensya. Mga estudyante naging porsigido pa sa pag-aadal. Uyaliwat si Angeline Dagta.
Naging magayon ang resulta kan Project 6B o bawat batang Bicolano bihasang bumasa at bumilang kan Department of Education Bicol. Ini ang maugmang pigheras kan ahensya sa saindang first quarter regional press conference na pigkondusir kasuudma sa syudad ni Legazpi. Sigun kay Maria Cristina Barroso, an officer in charge kan Education Support Services Division kan DepEd Bicol, pira sa magayon na resulta kan proyekto iyo ang nabawasan ang pag-absent kan mga estudyante, asin mas naging aktibo ang mga ini sa pag-adal. Maging ang hygiene practices ang natawan mandaan in hirarom na atensyon kan mga ini. Other partners naman natin yung Food for the Hungry, they observe na nag-improve yung class participation ng students. Ngunya na taon ang ikaduwang taon kan Project 6B na padagos na nagiging posible sa tabang kan saindang volunteer teachers. Obheto kan proyekto na mas pakusugon ang kakayanan sa pagbasa asin pagbilang kan mga Bicolanong estudyante. We will see the impact of this intensive reading interventions to our learners by at the end of the year 3 pa. And we will be introducing the assessment tools hopefully this quarter up to the second quarter of this year. So this is being developed together with our curriculum and learning management divisions. Mientras tanto, sa masunod na taon nakatalaan na magkondusir nin impact assessment ang opisina ka DepEd Bicol, nga ni mas mapagayon ang Project 6B. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Mga parabakal nin burak na panregalo para sa aldaw nin mga puso, dikit-dikit nang nanunutaran sa syudad nin Legazpi. Pinakahuring presyohan kan mga burak aramon sa report ni Regine Bue. Saro sa mga mahamis na paagi nga ni mas maipamati ang pagkamuot, iyo ang pagtaunin burak, kaya ngunya na bispiras kan Valentine's Day, dagsaan ang mga para bakal kaini partikular na digdi sa Legazpi City Flower Market. Si Louie nahali pang sorsogon ang pira sa mga naabutan ko nagpa-arrange na ni bouquet digdi na itataon niya daasa sa iyang esposa. For me kasi, yun na lang ang halos gari bukod sa birthday, mga araw kayan, at least malamang naano tang importante sa to so mga padaba ta sa buhay. Mantang namamakalin burak, magka-video call naman si Damarly asinan sa iyang partner. Yung manihali sa partner ko kasi long distance siya. So hindi siya makabili para ibigay sa akin. Nagpadala na ng pera. So kaming dalawa ang pumili ng bulaklak. Mas amay na mamakal, mas better. Ini man ang tip kang paratindang burak na si Cheryl. Bumili na po sila ngayon kasi medyo mura-mura pa po ngayon. Bukas po kasi dagsaan yung mamimili kaya nagkakaubusan na po ng bulaklak. Para sa may mga planong magbakalin burak, 50 hanggang 100 pesos na ang kada stem kan Gerbera flower. 75 hanggang 100 pesos ang kada stem kan carnation. 100 hanggang 250 pesos ang kada stem kan rosas. 200 hanggang 300 pesos ang kada stem kan sunflower. 350 hanggang 400 pesos ang kada stem kan stargazer. 1,000 hanggang 5,000 pesos man ang presyo kan bouquet, depende pa iyan sa gustong pagkaka-arrange. Sa mga kapusan budget pero gustong maging sweet, dai maghaadita may mga barato man na panregalong burak. Arog kan sa tin flowers na nasa 50 hanggang 900 pesos ang kada arrangement. Fuzzy war bouquet na nasa 120 pesos hanggang 1,000 pesos. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Regine Bue. 40 ang Volkswagen enthusiast sa nasyon nagtiripon sa ika-4 na edisyon kan Catanduanes Bagran. Ang mga eksena dalanon sa report ni Ariel Obeya. Liwat na nagtiripon ang Volkswagen enthusiast sa nasyon para sa ika-4 na edisyon kan Catanduanes Bagran. Kaining Pebrero 8 kan libuton kan 41 Volkswagen enthusiast gikan sa Volkswagen Club of the Philippines ang bilog na probinsya kan Catanduanes. Nakaiba man indaan 160 ang iba pang partisipantes. Pira sa key destinations na pinasyaran iyon St. John the Baptist Church sa Karamoran, Pag-asa Doppler Radar Station sa Bato, Kalapadan Base sa Baras, Bantayo Point sa Gigmoto, Sobok Cove sa Viga, Banqueroan Bridge sa Panganiban, Bagamanox Fertility Islet, Hiyup Highland sa Pandan, asin Museo de San Andres. Mga nakita ko dito sa Catanduanes na mga lugar, pwede yung panlaban sa patates. No? I-touch lang yung mga lugar na, may mga rolling hills kayo dito eh. Medyo maulan lang pero nakita ko may mga, ganun lang din sa Batanes eh. Saka mga shorelines, no, magaganda rin. Yan. Maraming salamat sa pakikisa niyo sa napakasayang program.
ang masasabi ko sa mga nag-organize dito sa Catanduanes, ako'y natutuwa dahil napakaganda ng pag-receive niyo sa amin sa inyong napakaganda at napaka-fresh pa na probinsya. Halipan mga nagdayong Volkswagen enthusiast sa probinsya ng Quezon, Manila, Batangas, Laguna, Bicol, Baguio, Bulacan, asin Ilocos Sur. Sigun kay Catanduanes Tourism Officer Carmel Bonifacio Garcia, katuyuhan kan background na mas mapromoter ang turismo kan probinsya, kasabay man ang pagbisto kan sa indang kultura. Alam naman po natin na ang event na ito ay napakalaki po ang impact sa turismo ng Catanduanes. So bilang mga turista, sila po ay nag-contribute sa ating local economy. Siyempre, umikot sila sa ating buong lalawigan. Nakita nila yung mga tourism destinations natin. And sila ay gumasto sa ating probinsya. I'm sure namili po sila ng mga souvenir products before po sila umuwi sa kanilang residence. Dugang pa niya, bakos na inisimpleng motoring event. Hulit na piga-highlight man kan aktibidad ang potensyal kan probinsya para sa sports tourism as in road trip-based travel experiences. So I hope that this event will also be somehow institutionalized para maging permanent or annual activity na siya, annual tourism activity. Mientras tanto, pigpapasalamat naman kan gobyerno provinsyal kan Catanduanes ang suporta kan gabos na partisipantes, organizers, LGUs asin man iba-ibang stakeholders na dakula naging papel sa tarayumpukan aktibidad. Taong 2022 kan puunan ang Bug Run. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Ariel Ubea. Mga kababayan, bago po kami magtapos, sa aga po magkakaigwanin Grand Proclamation Rally an Ako Bicol Party List. Gigibuhon po iyan sa Sawangan Park sa siyudad din Legazpi. Alas 6 po iyan nin Banggi. Papanginotan, nasabing pagtiripon kan sikat na artistang si Jericho Rosales. Magkakaigwaman nin live performance ang bandang Orange and Lemons. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!